Bonjour tout le monde. Alors, lecture courante. Les courses de Mélin. Les courses de Mélin. Mélin sort de la maison pour faire des courses. Elle entre dans une supérette, prend des pommes de terre, des navettes, des oranges et même des fraises. En rentrant à la maison, un homme lui demande: Voulez-vous que je vous aide? Voulez-vous que je vous aide? Non, monsieur, merci. Ce n'est pas la peine de vous déranger. Mon panier n'est pas lourd. Alors, on va faire la traduction. Les courses de Mélin. Les courses, واش معناتها؟ Les courses حاب يقول التسوق. C'est pas le shopping. Ce n'est pas le shopping. Les courses, la différence entre les courses et shopping, les courses c'est pour légumes et les fruits. يعني للخضر والفواكه. لما نخرج نشري خضر وفواكه ومواد غذائية نسميوهم des courses. لكن لما نخرج نشري pour les vêtements يعني اللباس نسموه shopping. OK، هذه عند les Français. De Mélin. Mélin هي اسم تاع فتاة. Mélin sort de la maison. Mélin تخرج من المنزل. Pour faire des courses يعني باش تعمل تسوق. Elle entre dans une supérette يعني دخلت في متجر supérette يعني متجر لبيع المواد الغذائية. Prend des pommes de terre يعني تأخذ البطاطا هي ال pommes de terre. Des navets واللفت يعني اللفت والبطاطا. Des oranges البرتقال. Et même des fraises وكذلك الفراز الفراولة. En rentrant à la maison يعني عاودت رجعت للمنزل يعني دخلت المنزل. En rentrant كي تشوفوا ren معناتها إعادة، كاين إعادة تكرار. Rentrant, en rentrant à la maison, un homme lui demande يعني قال لها رجل لما شافها داخلة قال لها Voulez-vous que je vous aide يعني هل تريدين أن أساعدك؟ Voulez-vous que je vous aide؟ هي قالت له non monsieur. Non monsieur ما تتقراش monsieur خطأ. Non monsieur, monsieur. OK, merci. لا سيدي شكرا. Ce n'est pas la peine de vous déranger يعني لا يستحق أن أزعجك. Mon panier n'est pas lourd يعني mon panier يعني القفة اللي جابت فيها الخضر والفواكه هي ليست بثقيلة. N'est pas lourd, n'est pas lourd, la négation, n'est pas lourd. كاين ملاحظة هنا، بعض الفرنسيين ما يقولوش ce n'est pas la peine، يقولوا c'est pas la peine. هذا langage c'est pas la peine هو يعيطولو langage familier يعني l'argot، يعني الحديث تاع العائلي بين الفرنسيين. لكن الحديث الأكاديمي أو الكلام الأكاديمي هو هذا، هو ce n'est pas la peine. Ce n'est pas ماشي c'est pas، هي كيف كيف يعني نفس الشيء، لكن هذا أكاديمي والآخر عائلي يعني بين الفرنسيين. Les courses de Mélin. Les courses de Mélin. Mélin sort de la maison pour faire des courses. هنا كيفاش عرفنا Mélin أنها طفلة وماهوش راجل؟ هنايا ينديكي لك la personne. Elle. C'est la troisième pronom personnel singulier féminin. لو كان جا راجل يكتب il, il entre dans une supérette. هو واش قال لك؟ Elle. Elle هذه تنديكي لك هذه في la conjugaison، ان شاء الله في الدروس القادمه. Elle entre يعني دخل، فعل entre، dans une supérette يعني في متجر، داخل المتجر. Prend des pommes de terre يعني أخذت البطاطا واللفت، des oranges البرتقال، et même des fraises يعني حتى الفراولة. En rentrant à la maison، دخلت للمنزل، un homme، يعني ماش دخلت للمنزل، يعني قبل دخولها المنزل، هاي داخله، يعني مع en rentrant à la maison، يعني في العودة تاعها. Un homme lui demande يعني طلب منها أن يساعدها. Voulez-vous que je vous aide? Voulez-vous، هنايا نشوفوا la formule politesse. هنايا راهو يكلمها بصيغة ال vous. هنا لما المبتدأ يقول هذا جمع، هذه ليست جمع. ال vous نستعملوها في الجمع ونستعملوها في أسلوب الآداب، نستعملوها مع أشخاص ما نعرفوهمش، أشخاص أكبر منا سنا، يعني أشخاص نوقروهم، يعني الأسلوب المهذب. ما تقدرش تقولها tu veux، فهمني؟ شغل لازم كيما نقولوا نتكلموا مع الاشخاص بطريقه مهذبه خاصه. راح ندير درس ان شاء الله على la formule politesse, la formule sans politesse لما نلحقوا les dialogues. Voulez-vous que je vous aide? Non, monsieur, merci. Ce n'est pas la peine de vous déranger. Mon panier n'est pas lourd. يعني ليس ثقيل. العكس تاع lourd ثقيل هو léger، هو خفيف، léger. OK، هذه lecture courante. Voilà, c'est pour aujourd'hui. نتمنى ان شاء الله تدعمونا. اي واحد ما فهمش حاجه يخليها في commentaire, dans un commentaire. Alors merci beaucoup, à la prochaine vidéo ان شاء الله، وما تنساوش تدعمونا. Merci.